troski nie zmieniaj nic, nic mi nie trzeba i nie brak nic. Lubię, gdy żonglem równasz mi brwi i z wargi nadmiar wysysasz krwi. I gdy się wijesz wzdłuż moich nóg, łbem uderzając o łoże próg, piersi ci chylę jak z mlekiem dzban, nie żądam skarbów, nie pragnę zmian. Wiera Zosia szybki zebrała swój twardy na błanku chybkim. Sunie ułam czwarty. A gdy już skończone boje wodzi Zosia dziecię swoje na kurhanek w polu świeży, gdzie tatusiu w szwadron leży. Mogliby pracować takim głosem nieśmiałym, chłopięcym. Pracowałam je resztką siły w kuchni, a w sercu hulał wiatr. I kiedy już wyprasowane były, gdyś spodnie wziął i odszedł, wsiną dal. Żelazko, elektryczne dni, zło w robie. Żelazko, ach, po cóż spodnie pracowałam nim. Żelazko, ja cię rozmiję o podłogę. Weźmij mnie z sobą. Budu ciebie żeną. A? No i co? Tam w kraju daleko budu ciebie żeną. A co na to? Mila moja, oj, wziął ja ciebie. A tam w kraju daleko jest u mnie żena. Ach, tam w kraju daleko jest... W pewnym momencie zaczniecie klaskać, że się wam podoba, to znaczy, że mam przerwać i już nie czytać dalej, no że aż tyle nie. W każdym razie Fredro to jest Fredro, to jest w każdym razie pan prezydent wybrał Fredę. Dobra, nie będę jeszcze. Czytam Fredra. Pan Tadeusz wszedł pierwszy. Drżącymi rękami drzwi za sobą zamyka. O, nareszcie sami. Ach, Zosiu, ach, Zosieńko, jak mi niewygodnie. Popatrz, jak mi odstaje. Spójrz na moje spodnie. Zosia łzy rzewne roni i za piersi się chwyta, że to była dzieweczka z chłopcem nieobyta. Nie wiedziała zaiste, czy ma się całować ze swym mężem, czy płakać, czy pod ziemię schować. Stoi tedy i milczy. Tadeusz pomału jął się przygotowywać do ceremoniału. Od chwili, gdy ich ślubna przywiozła kareta, Tadeusz miał myśl jedną. Widzę, pokazała mężowi całą tajemnicę, co ukryta głęboko wśród złocistych włosów różowiała niewinnie, jak kwiatek wśród kłosów. I tak dalej, i tak dalej. Może nie wiem, co napisał pan Tadeusz, ani kiedy Kolumb odkrył